teise päeva hommik. Tunne nüüd on. Pole viga, natuke magasin halvasti kelle kuus hommik, aga see on ülesse. Olge, et selle tule lahti. Tundsin külm oli. Ja pole viga, sai üles ärgatud, sai juoks märgatud. Esimesed sammud olid väga kanged. Ja mis ta on kohe, väikse staadion näha olen, mis ta on näha. Aga õige spordimees see murra, hein? Ei, õige. Uus varustus. Uue varustuse teeme kohe täiesti korda. Ma ei siin tõsine. Ja kui pikad naelad. Esimene langend vend. Mis on emotsioonid? Ankle breaker. Mis on emotsioonid? Mis tunded valdavad? Kõrvalt. Kehvad, nigelad tunded. Nigelad, õige. Tahaks ka endale siuksid naela. Ma siin jõudu olen tuu. Nüüd naiste kommentaar, aga kus on naised? Üks tuleb. Ja üks tuleb. Jällegi. Jälle. Oi. Minu. Mis ole? Häh? Mis tunne enne teist päeva on nüüd? Väga hea tunne. Väga hea. Päike võits hästi, jah? Jah. Näevast võits punane küll, jah. Ma saan ennast vaadata peegel, nagu oleks läigib. Näevast läigib. Minu mingit saab, oli. Mina olen ka väga rahul. Lõpetad üks. Maarja pärast. Nii treener. Kuidas treener teise päeva hommikul ennast tunneb? See on... Pea arutab. Arutab. Õige. Nii peab praegu. Lähem veini. Lähem veini. Lähem veini. Võid viin ostma. Näed, teivas üpe tuleviku lootus ka. Ukse taga. See on teiega vähe kinni. Võid tunnud teiega kinni. Kelle valdi tal? Minu pole. Ma panen Marks sellest naelu kinni. See on hiline, mis see hind. See on kõrvast kõrvast. Maare, mis sina arvad teise päeva hommikul enne treeningut? Täna tõeb hakata korralikult lükkima neid asju, mis eile valestaks. Õige. Mis eile valesti läks? Mille on pole õppinud? Sisse minek. Jah. Väga hea. Ma just vaatasingi seda, jah? Näeks filmi, jah. Saad filmi, saad ka välja sunnigat. Ootleme, jah. Vast olla ei, see on hea.
Ära zoomi kasse. Ja välja. Ahi, öörid käivad nii, et... Liiga pikk on võimne. Ühe korraga oli joog üleval, kui õigesti keha kasutad. Näe. Vahi. Kõik, jah? Nii rahulik asja.